Everyone, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Kha khlaio norok kaham kheno tongbai khna. Ang khe to belai kheno tini tongthokjak, bwkha srangjak, tamni hinkhe je salno chwng amswk jora kwdwkma logwi naisingwi tongmani finally sokphaikha. And norok ani kok sama jagao no sai mankhana, buji mankhana ang tamno sawi tong. Yes, tini hinkhe 10th of July. So, tini chini baby ni birthday finally. Hinkhe chwng to belai kheno excited. Decoration khlainai rok bo jagao sokphaibaikha. So, ang tabuk thangnai, thangwi nai ko borokno tamo tamo khlainai khlaiya kisa bujogwi akonwi sawi phainai. And ang nije bo ar jaga samung khlaina nango. So, yeah, ang tabuk iko jugalnai. Actually, chini baby iko ani tolao se do. Bo yang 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 ko tong. Hinkhe bono to twlangya, ang nogo kwlang thangnai. Ani ama song bo sokphaijak already. Cheraino nogo no kwlang thangsiwano. Ready wnglainai tabuk. And mwkhangno to kunu phuljakya. Ang amswk baire nongkhorkha hinkhe bui hai sajogwi tam tam rok phulwi thangya. Ang just normally nini serum eba normally just cream apply khlaio, hinkhe aboni yagulo sunscreen simi apply khlaijago amswkno. Hinkhe kisa lipstick khe ma phulo. Ama bo amswk kwchak rok ya. Just light color simi phulo. Kisa tiya. Ani mama, do do do. Ready tongbaikha. But tei kaisa last tongkhu. Oro Tripura o amswk humidity belai mar, aswk kolom twi phaio. Haini bagwi chwng sak sakno kisa fresh khe tongna bagwi ang norokni bai kaisa product phunuknai tini. Amo wngkha iko Doctor Sheth's ni Kesar and Kojic Acid Underarm Roll-On. So, obo nini bwsakni kolom twi tei nini kolom twi ni je bahai omono control khlaio. Tei kaisa hwnkhe omo nini underarm ni pigmentation no bahai no fade khlaio eba komi rwo. Hinkhe belai kheno omo bahai motom. Motom simi omo actually belai kheno refreshing bahai. Obo wngkha Aqua fragrance for all the freshness, and it is infused with 6% actives like kesar, kojic acid and lactic acid. Tei gently exfoliates khlaio nini pigmentation no reduce khlaina bagwi. Tei everyday phulkha hinkhe obo 7 days ni bisingo nini pigmentation reduce wngmani nukjaknai. Obo manthogo Amazon, Nykaa, Flipkart, Purplle tei Doctor Sheth's ni official website o. Tei obono norok Doctor Sheth's ni website o 20% discount manwi mano ani coupon code use khlaikha hinkhe Parmita 2024. Tabuk chwng thangwi tonglaio birthday khlaijaknai jagao decoration rok khlaina bagwi tei naina bagwi. Chwng tabuk thangwi tongo Oja restaurant o, aro jagao decoration ni bagwi khe birthday to sarigo tong, haiphano tabuk decoration khlainani nango hinkhe ba chwng iko dipor tabuk 1 o'clock sarigo teisa haino hai nogo thangwi nai jugalwi phaiphinai. Iko yang naidi chini manwi kwbangma rungjak pura. Birthday hinwi to belai khe samung le kwbangma no, phiya ba yang watwi waisa wao, satung waisa tungo, kunu chap se maya wngwi tonglaio. Chwng finally tabuk sokphaikha chini decoration rok bahai wngwi tong naina bagwi. He yang uklogo chini manager babu. He ko oborok wngkha decoration start khlai tonglaio. Video khai mano bla? Tokda? Mwnai de wngkha, dada de wngkha. So chini iko backdrop swnamwi tonglaio borok, chini dakoto song, chini mwnai song. Hinkhe iko borok tabuk thepai tonglaio, but kwpal sibom tijaningno iko nokha se amtwi wng tongo, watwi wao, waisa ba iko kwrwi wngo, haini bagwi kisa chwng wanai tonglaio. Khe omo tabuk norwi rwgranai for now, watwi wai tongma ba. Yang chair rok kwbangma no rungjak, watwi ni bagwi chwng aswk tikhlaiya wngwi tonglaio. Chwng belai kheno samung pending wngwi kisa wanai tonglaio, bahai jani wngno sariko ba. Yang decoration rok le kunu phan se khlaijak ya kho. Watwi ni bagwi ha rok bo kisi, carpet boi bo teisa kisi de wngwi thangno, haiphano bowi rwlaikha. Tabuk horo se sai mansinai chini kwpal bomtwi wngno. O backdrop ni bagwi board twi phaimani, phiya ba omo kwcham, kisa phano chwnaya, joto colour rok thang paijak, haini bagwi ang obono colour rwi tongo spray bai, tei kisa chwnarwi de mano hinwi. Phiya ba ang waisa phano obo hai colour rokno rwi naijaya kho, haini bagwi rwngya rok khe nugwi tamoni paidi. Baby ni bumung khulok tonglaio. Ye, do khulok phunuk nai manai. Joanna. Ke tabuk omo oro jaga o thepanai chwng. Kisa hai thepai phunuk manai. Wow. Chwng o jaga o paint khlai tongo, tamni hwnkhe je jaga o chwng naharo, bini already kwcham wngjak. Taklai ni wedding season phaiya khoni bahai no rungjak. Amo chwng twi phailaimani, kwchak khai tonglaio. But watwi si ko, haijani no kwpal. Abo chini baby ni kwpal se saiman sinai, tamjani no, but chwng try to khlailaikha. Eyang nokha o naisaka hinkhe no bwkha belai kheno thwi phaio, tamni hinkhe omo hai nokha kosomo chwng birthday khlai de mano maya, belai kheno uanalaijak chwng. Phiya ba ani bwkha o kaisa poito tongo, sarigo hinkhe no watwi thagwi thangni hinwi. So let's hope for the best. Chwng chini bwkhaktwi to try khlai sukha, hinkhe saimaya watwi ba bomo haijani wngno. Iko nokha to kosom nungwi tongo. Abo baby ni kwpal wng sinai. Hinkhe chwng tabuk iko chini birthday ni bagwi table swnamna nai tonglaio. Chwng to or jaga o chwng nije swnamna nai tonglaio. Tini ni birthday ni cake ni table hinkhe chwngno swnam lainai. Actually, ani tei kaisa inner talent tongo, amo hinkhe ang decoration khlaina rok belai kheno hamjago, tei jabo chajago. Haini bagwi ani nogo jesphano event rok wngkha hinkhe ang no joto decoration rok naiwi khlai rwo. Chwng dophra kaphra khe ma khailaimani bagwi ang joto no easily wngnai jat kheno khlaikha. Iko table o ri bona bagwi iko chwng subliya, direct no gum bai thepakha. Chwng dakti no chini samung paina twi hinwi, tamni hwnkhe chini thani amswk jora rok kwrwi. Phiya ba or jaga ang kisa kisa subui rwkha. By chance kengi phan thangkha hinkhe ulo problem wngnai, haini bagwi ang oro teisa subui rwkha. Chini cake ni table skirt to paikha, chwng boi bo paikha, tabuk hinkhe iko birthday ni table o oro jaga o teibo decorate khlai tongo. So obo wngkha chini final table ni look. Bahai wngjak kha norok comment khlainani ta pokdi. Tabuk o saka rogo cake rok berakha hinkhe haino naithogwi thangnai hai diba. Tabuk hinkhe yang phataro table kaisa tongo, oro Mother Mary ni statue tongnani, haini bagwi chwng obono khali khali hinkhe belai kheno naithokya chwnaya wngo. So chwng oro khum bai thepanai. Yang watwi kisa kisa wa phano chwng jorano haino waste khailiya, haini bagwi chwng chair rok thepai rwbaikha. Watwi ni bagwi no iko omo bo haino pending. Hwnkhe chwng tabuk Mother Mary tonna bagwi iko swnamlai tonglaikha. Table jugar omo bo haino. Tabuk chini bwskangni backdrop simi se tongsio. Hayakhe jotono mota moti no paikha, but amo belai kheno tough, tamni hinkhe amo balloon bai se khainai, watwi thangnani naisingwi ma tonglainai. Hwnkhe chwng tabuk nogo thanglai sinai, nogo thangwi nai bo tei swrapsa ni yagulo khainai jugalai akonwi. Watwi bo wai tongo hinkhe ba oro jaga o chwng tei decoration bo khailai maya, tamni hwnkhe baad baki to balloon rok bai se khainai. Balloon rok bo tak soklai, soklai phano oko thepai se maya hinkhe ba. Chwng tabuk nogo thangnai, to chini mwnai hinkhe cake twi phaisinai. So chini mwnai khe tabuk cake tubunai, tei tam tubunai, bini kam kwbangma. Kam kwbangma. Kam kwbangma chini mwnai. Haiphano bo tongwi ang onek kotam sanai rok kha wngkha hai bangkok. Chini samung rok joto paisuya phano chwng nogo thangwi tonglaikha, tabuk nogo thangwi nai jugalwi phaiphinai. Yang digi je decoration team rok borok yang swnamwi tongsoknai, ang jotono explain khlai rwkha. Tabuk hinkhe chwng eko sok phailaikha, chini light rok bo jotono fix khlai baikha. So finally chini decoration paikha, hai phano yang cake rok berajak ya kho, borok rok kwrwi khobla. Haini bagwi ang bo haino dress change khlaijak ya kho. So eko obo wngkha chini decoration. Thank God finally watwi salo wa phano eko birthday wngnani jorao wayang tongra kho. I don't know, ulo horo bo tamjani wngno, hai phano. Horo bo tei philiya. Dopha phaina sakani do, mwnai. Horo tei watwi philiya. Chini tulung tulung sai man sinai, tulung tulung watwi do wani sakani. Tei watwi wagalak. Nokha ekdom clean wngjak ta wanani. Wakhai? Waya phu. Mai masa ma thanai no. Waya phu. Okay. Chini decoration to paikha, so ang tabuk dress khlaigana. Ang bo haino dress up rok khlaimani yagulo borok rok bo phaibaikha ba, eko chini table o cake rok decorate khlai tonglaio, sajogwi tonglaio. Eko chini guest mota moti no phaibaikha. Tabuk chini cake rok sajokmani yagulo chwng kisa misa prayer khlainai, chini cake cutting start khlai sinai. wngkha chini family kaisa photo bujakmani, ani yangni tei ayang bini babani bwkhakni rok jotono milwi kaisa photo bujaklaimani. Tei mungsa hinkhe chini birthday ni official video daktino release wngnai tei salnwi salthamni yagulo. Hinkhe aphuru no norok kaham khe chini birthday ni video naisidi and teibo norokno hambai ma yapharo ani joto video rogo norok hamjakmung rwi tongmani bagwi. Hinkhe chini birthday to amswkno, hinkhe norokno ang joto video rok phunuk maliya, tamni khe ang belai khe busy wngwi tongmani. Norok to saimano. Hinkhe yang chini okorok, chini bondu rok, chini monai rok, borokno bohaino, ani viewers ni bagwi sari ta mui rok bahai, mui rok ni. Mui belai khe thoka, joton se hinkhe a thokuka. Ahai da, acha. Tarpore khe godok chakha, godok bo first first thoka. Okay. Mangso khe som kom wngkha, aboni thoka. Bas. Abo Sanmari ni ashirbad. Mane chini Sanmari ni ashirbad o chwng je mui chamani belai khe thoka. Ukil dui number. Ei, iko yang chini, oko, chini sister tulung tulung. Chini sister tulung tulung bo tongjako. Chini chair rok to khali phai bai khe. Khali. Tabo light bo haino chwng nor bai sinai jotono. Yang bo haino belai kheno hambai phaimani bagwi. Ya, hingke norokno ang joto kaham khe phunuk si maliya, tabuk se kisa kisa phunuk anw details khe. Kintu ang baksa rok sai pai khe baksa hingke balloon rok kwma bai khe. So, obo wngkha chini Joanna ni puila welcome board swnamjak. Welcome to Joanna Sanmari's first birthday. Emne borok to kwrwi kha, haiphano norokno phunuk si mano. Yang tongo chini mwnai, yang tongo chini light tei LED rokni, LED rokni khe oro jaga o khe ang video phunukmani ani cheraini bagwi. Yang borok khe to lenglaijak. Okay. Oro jaga bo one hinwi rijak tongmani yang ting thangkha. Khe yang tei kaisa phunuk anw. Omo hinkhe chini baby ni my first year, iko 1 year ni je bini photo tongmani kaisa kaisa joto month ni no tongo, iko newborn, 1 month, 2 months, 3 months, amtwi khe. Iko amtwi khe boni 12 months eba 1 year jora photo tongo. Iko. Da. Dada phaima bagwi belai kheno hambai. Hambai, jora hambai. Ya chini dada no bahaino belai kheno hambai. Chini bajui no bahaino belai kheno hambai. Good night, chini Sanmari ni bwkhak twi bo haino. Yong, yong khata. Chini Sanmari ni. Ayong, thank you so much for coming. Do, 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 do. Okay, samungni bagwi. So, chini dada, chwngno samungni bagwi call khainai pho, mane ano ta. Ge, mani samung to saina manbai khna. Anyways, bye bye. Obo hinkhe iko one amtwi khe tongmani. But aswk iko nukjakliya. So, iko omo khe board. Ai, Flipkart suka. Omo hinkhe ang swnam rwmani. Iko Joanna Sanmari hinwi swnam rwmani. Omo khe bini birthday ni. Flipkart, oh, Flipkart mani, oh, mama, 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 mama. Ada. Omo khe stage tongmani, I think norokno stage kaham khe phunuk mali. Chini birthday ni vlog to amswkno wngkha, hinkhe jotono no belai kheno hambai chini baby Sanmari no norokni hamjakmung rohormani bagwi, tei joto ani YouTube family rokno bo haino hambai norok wish khlaimani bagwi. So next video teisa haino hai malainai. Bye bye.